Je video-ni clips-ko nikachim, ian an·chingni jilenggipa noknian achak ong·amo, nokni achak. Bia mikka wana, adita sal jarang ong·pile mikka wajani gimin da·alo mikka wana, bia Nokgipa Isol Jehovako mitele mine bia kusi ong·enga. Na·simang video clips-ko niaren aiao inmanpilgnok. Bilongen dakpile achakba, achakrangoni kingkinga Nokgipa Isol Jehovako mitelgenchimode an·ching mandeara maina miteljawamo. Dikemna na·simangna joljol video clips-koba mesokatkuenga.